Hi guys, welcome to my channel. Pini nanglitum angno neli kepaklang ponji lake musi kangthu, laphan neli ke-en pon lake lo kang-uitang lapen lopong, laso lopong amen abangke chitenedet, nanglitum jongsi ning do pulote comment pen pachiniji aphansi choningrilo, lapen musi enlo, lopong angjok lapen harsun kelok toklo, lapen angpang an ke varvedetsi ladak jokdunthudetlo, mo ingduk lote patip rapetpo, lapen birik sitame enlo. Non labangke perhet amohor lo, neli keper ke hon pen, nanglitum lo akrok pen sitame chok, nanglitum joike aling en sitame chok, ajat sitame. Non abangke perhet ajat e pen pholeso along neli lapu bikoklo. Gas abangke low flame pensi binangji, apor lake 30 minutes an en ponpo. 20 minutes plenglo pulote batai si kepharle pon nangpo, lapen anghon ketetedetji aphan lason dip pame nangpo. Laso athak neli abangke pini akardik ahormu badundet, anghon ketetedetji aphan. Nanglitum jongsi lason anghon ketete ahormu do pulote thangthek. Non 20 minutes chokdet lote neli pharlepdunpo. Labangke kepharlep tang amohor lo, mendappo. Pharlepdet pen pamo kipu ateng 30 minutes an pangrumpet pen choklo tangte itum lason plokdet nangpo, lake kemen tang amohor lo. Nanglitum jongsi langmesen pulote please like, share, comment pitha neli video along lapen subscribe ji aphansi choningrilo, kardom.